Bonjour à tous, bienvenue dans notre cours concernant le mouvement. Donc premièrement, on va voir la relativité du mouvement, yani nisbiyat al-haraka. Donc on a une situation, on considère une personne C attend dans la gare et deux voyageurs A et B sont assis dans le train qui bouge devant la gare. C'est bon, donc on a le train et en mouvement par rapport à la gare. Maintenant, on va voir la nature de l'état de mouvement de A. C'est A en mouvement ou au repos. Donc premièrement, on a A et au repos par rapport à B. Et on a A et en mouvement par rapport à C. On a aussi B en mouvement par rapport à C et au repos par rapport à A. Et on a C et en mouvement par rapport à B et A. C'est bon. Donc هنا بغينا نشوفوا A يعني واش au mouvement يعني في حركة ولا au repos يعني في سكون. Donc premièrement خدينا A par rapport à B يعني بالنسبة ل B يعني A et au repos يعني في سكون بالنسبة par rapport لاش ل B. Et on a A et au mouvement par rapport à C. Donc A في حركة par rapport بالنسبة لماذا بالنسبة ل C. Donc هنا la nature ou l'état de mouvement ou de repos. Donc كنشوفوها بلي ديبونلاج au référentiel choisi يعني لذاك الجسم المرجعي اللي حنا اختاريناه. Donc comme remarque, donc on remarque qu'un objet peut être en mouvement ou au repos. يعني ممكن واحد الجسم او لا واحد الشخص او لا اي جسم كيف ما كان يكون في حركة او في سكون selon l'objet auquel on se rapporte. On dit qu'il a un caractère relatif. Par exemple, on a la gare au mouvement par rapport à A et B. C'est bon. Donc la gare est au repos par rapport à C. دونك واخا دوك الاجسام اللي كنشوفهم ثابتين مثلا بحال فاش كنكونوا مسافرين اولا كنكونوا غاديين مثلا في البيس ولا غاديين في لو تران كيبانوا لينا دوك الشجر كيتحرك كتبان لينا الارض كتحرك. دونك في هذاك لو كا كتكون لا تير او موفمون بارابور لاج بارابور لينا حنا. سي بون. دونك comme conclusion, l'état de mouvement ou de repos d'un corps dépend du référentiel choisi. يعني الحركة أو لا حالة حركة أو لا جسم ديال واحد الشخص هو يتعلق باش يتعلق بالجسم المرجعي أو لا بالمرجع اللي حنا اختارينه. سي بون. دونك هذه هي لا غولاتيفيتي دو موفمون. يعني كنقولوا بلي راه الحركة والسكون نسبيا عندهم واحد لا كاركتير غولاتيف، عندهم واحد الطابع نسبي. دونك لو repos. Donc, سكون mouvement حركة caractère relatif طابع نسبي référentiel margé. Référentiel, d'abord نشوفوا المرجع. Le référentiel est un corps solide, indéformable et fixe par rapport auquel on étudie le mouvement d'un corps. Exemple de référence غادي نشوفوا واحد l'exemple. Donc الجسم المرجعي أو المرجع ما هو إلا واحد الجسم اللي هو صلب غير قابل للتشويه ثابت تدرس بالنسبة إليه الحركة ديال الأجسام الأخرى. C'est bon. Donc l'exemple اللي غادي نشوفوا le référentiel terrestre. Donc ce référentiel il est à la surface de la Terre. Donc il est construit à partir de n'importe quel solide de référence lié à la Terre. يعني كيف ما كان هذا لو سوليد هذا يكون مرتبط بسطح ديال الأرض lié à la surface de la Terre. Donc يمكن لي on peut le considère comme référentiel terrestre. Donc le solide doit être fixe par rapport à la Terre. On les utilisera pour étudier tout mouvement à la surface de la Terre. يعني كنستعملوه باش نشوفوا جميع الحركات اللي عندنا فاش في la surface de la Terre. كاينين des autres référentiels. C'est bon. même غادي نشوفوهم علاش لان حنا هذاك اللي غنحتاجوه هو هذا بوحدو. C'est bon. le référentiel terrestre. Donc maintenant le repérage de mouvement. Le repérage de mouvement يعني بهم علامة نقطة. يعني عندي واحد لو بوين كي سو ديبلاس أو اون بيرسون كي سو ديبلاس. دونك أنا بغيت نعرف لي بوزيسيون ديالو يعني الموضع ديالو premièrement et les instants يعني تا دوك اللحظات فاش يكون هو في دوك المواضع. دونك اشنو غيخصني. دونك il faut déterminer deux repères. Le premier repère يعني واحد المعلم ديال الزمان اللي هو repère de temps ومعلم الفضاء اللي هو le repère d'espace. C'est bon. Donc pour décrire avec précision le mouvement d'un point, il faut déterminer un repère d'espace et un repère de temps. Donc باش نوصفوا
بدقه واحد الحركه ديال واحد النقطه غير خصنا شنو غير خصنا نستعملوا جوج ديال لي ريفيرونسيال واحد جوج دو روبير باردون ان روبير d'espace et un repère de temps معلم الفضاء ومعلم الزمن. Donc pour repérer la position du mobile dans le référentiel choisi, on utilisait un repère d'espace. C'est un système d'axes muni d'une base constituée de 1 ou 2 ou 3 vecteurs unitaires et un point origine lié au référentiel. Donc premièrement, on va نشوفوا le repère d'espace. C'est bon, on va نخليو le repère de temps. D'abord نشوفوا le repère d'espace. Le repère d'espace pour repérer la position du mobile dans le référentiel choisi. Donc هنا اشنو غيكون عندي؟ بغيت نحدد الموضع ديال واحد الجسم بالنسبه للمرجع اللي انا اختاريته. دونك اون يوتيليز ان روبير ديسباس، يعني غادي نستعملوا واحد المعلم ديال الفضاء. هاد المعلم ديال الفضاء هو واحد السيستم داكس، يعني عباره على واحد السيستم اللي فيه بزاف ديال لي زاكس. دونك غيكونوا هاد لي زاكس كونستيتيو دو 3 فيكتور يونيتير ولا 2 ولا 1. C'est bon par rapport à la nature de mouvement. هادشي غنشوفوه دابا. Donc et un point origine lié au référentiel. Donc premièrement, il y a un repérage de mouvement. غادي نشوفوا le mouvement rectiligne unidimensionnel. Mouvement rectiligne حركة مستقيمية وحادية البعد unidimensionnel، يعني كتكون في بعد واحد. Donc هنا عندي واحد la personne qui se déplace selon une direction, une seule direction. Donc qui يمشي في واحد la direction وحده. C'est bon. Dans ce cas, on choisit le repère d'espace ROI. C'est l'axe OX, d'axe OX et de vecteur unitaire I. Donc علاش كنسميو هذا le vecteur unitaire؟ لأن لو موديل ديالو كيعطينا واحد. لو فيكتور بوزيسيون اللي هي متجهات الموضع. لو فيكتور بوزيسيون مهم بزاف، كنمشي من لوريجين حتى لا بوزيسيون فين عندي لو بوين. دونك هذا هو لو فيكتور بوزيسيون، سي او ام. او ام هي هاد لا ديستانس، هاد لا ديستانس اللي هي اكس فوا لو فيكتور يونيتير اي. دونك اشنو كيعطيني اي؟ كيعطيني سولمون لو سونس دو موفمون. سي بون، لو سونس اي لا ديريكسيون. اكس كتعطيني لا ديستانس انتر او اي ام. Donc le module اللي هو المنظم، لو موديول دو ام كنديروه بحال هكا، كناخذوا هذا لو فيكتور كنديروه بحال هكا، كناخذوا هذا ياك كنرفعوه او كاري كنديروا الغاسين. اشنو غيعطيني اكس. اشنو هي اكس؟ سي لا ديستانس. لو موديول في هذا لو كا هو لا ديستانس، هو المسافه. هنا عندي واحد ليكزامبل، عندي ان بوين ام كي سيتويي ا l'abscisse x égale 5 cm par rapport à l'origine O. دونك عندي واحد لو بوين ام اللي كاينه في اكس تساوي 5 سنتيمتر بالنسبه لوريجين او. دونك برومييرمون il faut déterminer le vecteur position. غادي نحددوا le vecteur position. دونك le vecteur position OM égale 5 fois i. دونك كناخذ لا ديستانس اللي هي 5 fois i. دونك هنا شنو غيخصني؟ لو موديول دو OM égale 5 cm. دونك هي لا ديستانس. C'est bon, le module il y a la distance. Mais فاش كنقول OM vecteur كيعطيني la distance اللي هي 5 cm، كيعطيني la direction اللي هي la droite horizontale، وكيعطيني le sens هنا عندي I. donc le sens شنو كيعني ب I؟ يعني la droite. C'est bon. كون عندي par exemple moins I، c'est on a moins I, c'est-à-dire la gauche. C'est bon. Maintenant, on va voir le deuxième cas, c'est le mouvement dans un plan. يعني حركة في مستوى bidimensionnel. Donc, on a ici le repère ROIG. Donc, هنا عندنا واحد le repère اللي فيه deux vecteurs unitaires I et G. Donc, اشنو كتعني I؟ Donc, هاد le point M. Donc, غادير واحد le mouvement selon l'axe OX et l'axe OY. Donc, I يعني la droite يعني اليمين، moins I هي la gauche. C'est bon. G le haut, moins G c'est le bas. Donc G هي الأعلى ناقص G هي الأسفل. دونك هاد لو بوين ام يمكن يطلع الفوق، تنزل لتحت، تمشي لليمين ولا لليسار. سي بون. داكشي علاش كناخدو هاد لو روبير. دونك premièrement on va faire la projection orthogonale sur l'axe OX. Donc qui donne X c'est l'abscisse
يعني اسقاط العمودي على او اكس غيعطينا واحد اكس هنا واحد لا فالور سالون اون جينيرال خدامين حنا هنا اون جينيرال 5 ولا 3 ولا على حساب لو روبير ديالنا وعلى حساب لا سيتوياسيون واش خدامين بلو متر ولا سنتيمتر ولا المليمتر سي بون دونك اي لا بروجيكسيون سور لاكس او y qui est donc y en général donc repère d'espace c'est r o i g ديما كنديروا لو روبير r o c'est l'origine i g ce sont les vecteurs unitaires هنا عندي deux vecteurs unitaires donc il faut déterminer le vecteur position. Le vecteur position, c'est OM. C'est bon, d'après la relation de Charles, on a OM égale le vecteur, c'est bon, plus le vecteur. Donc, c'est X fois I, il y a la distance X fois le vecteur unitaire I, plus le vecteur Y, la distance, fois le vecteur unitaire G. Donc, OM égale X fois I plus Y fois G. X fois I plus Y fois G غتعطيني le vecteur OM. دابا إلا بغينا نحسبو لو موديول كنديرو راسين وكناخدو كل واحد فيهم وكنديرو X au carré Y au carré. شنو هما هادو لي كوردوني دو بوين M. Donc كناخد لي كوردوني au carré. C'est bon. Donc maintenant on va voir le mouvement dans l'espace يعني الحركة في المستوى في حركه في الفضاء تري ديمونسيونيل يعني ثلاثي الابعاد بحال لو موفمون اللي كنديرو حنا دونك هاد لو بوين شنو يمكن ليها توقع يمكن ليها ان تطلع لفوق ويمكن ليها ان تنزل لتحت يمكن ليها تمشي لليمين ويمكن ليها تمشي لليسار زائد ان يمكن ليها تخرج عندنا ولا تدخل لداخل دونك هذا تري ديمونسيونيل سي بون دونك ما تيبقاش عندي غير لو موفمون في لو بلان كيولي يمكن لها انها تخرج هنا وانها تدخل لداخل دونك فاش غادي نقول برومييرمون غادي نشوف لا ديريكسيون تمشي اليمين ولا اليسار تنهضر على لا ديريكسيون او y دونك انها تخرج عندنا خصنا نشوفوا هاد الرسم 3 ديمونسيونيل تخرج ولا تدخل تنشوفوا او اكس سي بون طلع ولا تنزل غادي نشوفوا او زد دونك كيبقى ليا اي هي انها خصها تخرج عندنا موان اي انها تدخل داخل جي vers la droite, moins G vers la gauche, K vers le haut, moins K vers le bas. Maintenant, il faut faire la projection. Donc, la projection sur l'axe OZ, donc dans l'altitude, تعطينا الارتفاع بالنسبة ليش par rapport à la surface اللي هي السطح. Ça fait. Donc, la projection de M sur le plan OXY dans le point M'. M' fait le plan حتى هي عندها deux coordonnées. Le premier c'est X et Y. C'est bon. Donc maintenant il faut déterminer l'axe le vecteur OM pardon. Le vecteur OM c'est le vecteur position. Donc le vecteur OM égale le vecteur le OM prime plus le vecteur le OM prime M. Donc غادي نجيو هنا عافاكم on a ici OM égale OM prime plus M prime M. M prime M هاد لو فيكتور غادي نديرو ليه لا ترانسلاسيون لهنا دونك الا درنا لا ترانسلاسيون شنو غيعطيني هاد لو فيكتور اللي شنو هو اللي هو هاد لا ديستونس اللي هي زد فوا ك توجور كناخد لا ديستونس ديالي ياك كنضربها فاش في لو فيكتور يونيتير دونك ام بريم هي هاد لو فيكتور اللي هو زد فوا ك او ام بريم درت لا بروجيكسيون سور لاكس او اكس et la projection sur l'axe au y donc او ام بريم غيعطيني لو فيكتور او اكس هو هاد لو فيكتور الاول بلس هاد لو فيكتور الثاني سي بون اشنا هو هاد لو فيكتور هذا هو اكس فوا اي تناخذ هاد لا ديستونس اللي هي اكس فوا اي اي سي لو فيكتور يونيتير هاو هاد لو فيكتور هذا غادي ندير ترانسلاسيون لهنا اشنا هو y فوا جي y fois G. Donc OM égale X fois I plus Y fois G plus Z fois K. هي OM prime عوضتها ب X I plus Y G. بقات لي M prime M اللي هي Z fois K. Donc OM égale X fois I plus Y fois G plus Z fois K. Le module اللي هي la distance entre O et M toujours كندير له racine هاد les ordonnées ديال هاد le point au carré au carré au carré. C'est bon. Maintenant, on résume dans
هاد الخطط شنو شفنا من قبيله. دونك عندنا لو موفمون، عندنا موفمون ريكتيلين، موفمون دون لو بلان، موفمون دون لاسباس. دونك شاكان عطيت واحد لا فوتو اللي غتوضح لنا. دونك عندنا لي روبير، عندنا اون سول فيكتور يونيتير دونك ار او اي، دو فيكتور يونيتير ار او اي جي، 3 فيكتور يونيتير ار او اي جي k. C'est bon, unidimensionnel, bidimensionnel, tridimensionnel. Chaque mouvement عطينا فيه le vecteur position مهمين و le module ديالو.